Okay, ndabaramukije mwese, reka ndabereke ukuntu rero ushobora gusekiriza WhatsApp yawe kugira ngo wirinde kwibwa nk'uko abandi bariko baribwa kuri WhatsApp. Uraza ukinjiramwo muri WhatsApp yawe, ucinjiramwo uciza ugafyonda hejuru muri zipuwe zitatu, hanyuma ukaza ugafyonda ngaha muri parametre, hanyuma ukafyonda kuri aka kafunguruzo ka mbere notification de sécurité ou changer de numéro, hanyuma ucuza ukafyonda kuri verification en deux étapes. Aho jewe urabona yuko konte irimwo hasanzwe harimwo code PIN, rero siniriba ndabifyondamwo. Ubu ucuza ugafyonda kuri créer, urumva sino bidésactiva jewe, ucuza ugafyonda kuri créer, haba hariho créer, baca baguha ibiharuro ahantu ushira ibiharuro bitandatu. Ivyo biharuro bitandatu ukabishiraho ukabisubiramwo, hanyuma ugaca ubibika ahantu kugira ngo ntuze uvyibagire, kuko WhatsApp ntiguma ibikubaza, irashobora guhera n'amezi 5, 6 itabikubajije. Izoza kubikubaza akenshi mu gihe hari umuntu yagize tentative yo kugomba kurondera WhatsApp yawe kode yayo canke iki, niho iza kubigusaba. Nuko niko bimeze, ko namwe mukamenye kugira ngo ntimwibwe. Ivyo biharuro bitandatu uca ubishira ngaho hantu mubona biri, hanyuma ukagera kuri suivant, gutyo.